Ya, muɔcä ŋa kɛ tham, muɔcä ŋa kɛ tham, muɔcä ŋa kɛ tham. Bä bä raar early kɛ run waŋ. Kä bärä bä nyɔ, kä bärä nyɔ bä raar walɛ. Kɛ thiaŋ ni walɛ bärä nyɔ bä raar. Mɛ wi̱i̱ malumat diaal. Mɛ wi̱i̱ kɛ wä tiɛm, kä ti kɔn in go̱o̱rɛ ti bä la ti. Kɛ wä nɛnɛ ɛn malumɛ. La gɔaa ɛn wä bɛ tiɛm cɛ jiɛth. Lakin mi nan te thi̱n la gɔaa ni wä nɛnɛ, bi duɔr biɛlɛ ya wä bi na jiɔ nɛnɛ jɛ nɛnɛ ni nan bal la ni walɛ kɛn banɛ bɛ liŋ ni walɛ. Ɛ yɔk ɛ thiaŋ ni walɛ, kam kan wä rɛy ruacdɛ min di̱i̱dɛ. Kä bɛ nyuɔl lan ni walɛ mɔ ruac wä guut bä. Bɛ lar yɛn ni kɔn i̱ cia ben kä bɛ nyuɔl lan ni walɛ mi tuɔɔk ni ruac. Tuɔɔk ruac kɛ kui̱ kä wä nɛnɛ, min di̱t ni jɛ ni ben ŋära tɛkɛ mi tɔt mi luɔy ni jɛ kära tɛɛr ram mi luɔy duɔr. Ci ben ŋära kɛ news diaal ben ŋän tɛ mi luɔy ni ran and then bä yɛ kulɛ nyɔk kɛ liɛm kɛ wä ni mi rut a rɔɔdɛ. Mɛ bä kulɛ lar cin mɛ ji̱ ram mi gɔaa mi ŋäci nhɔw nuɔrɛ ji̱ ram mi nhɔw nuɔrɛ. Cu diɛɛr kɛ gua̱a̱n ti thi̱n, cu diɛɛr kɛ party min ti thi̱n, cu diɛɛr kɛ military. Nhɔn ni nuɔrä. Kɔ nhɔn ni nuɔrä, part ni diaal bikɛ bä ben jɔw nuɔrä. Kɔ nhɔn ni kar muɔrä nuɔr, part ni diaal bikɛ bä ben jɔw nuɔrä. Min dee lar, duŋ gua̱n di̱t. Yɛn ɛ ti kɔn te raan kɛ malum mɛ gɔaa, gua̱a̱ ti thi̱n ɔ. Ti kɛ malum mɛ gɔaa, a raan ni walɛ jɛ kuŋ yɔrä kä mi wa thuɔk a ruac ni walɛ. Mucä kɛ like 45 minute kɛ 30 minute. Mi wa thuɔk a ruac kɛ 1 hour biŋä gɔrä kä biŋä jiök a tɔa ŋä cɔl a ba ruac mi tɛkɛ mi gɔaa mi ŋäci kɛ kui̱ gua̱n di̱t mi ci mi gɔaa jiɛn walɛ mɛ. Garɛ dan ni ruac kɔ, pan ci talpun de cɛ wä. Cɛ duɔ̱ɔ̱c thiaŋ kɛ wäär ci talpun de cɛ yɛ käp. So ɛn ɣöö jɛn ca talpun ɛ naŋ ca yɛn tɛ mal puɔ̱nydɛ ca jɛ bi ŋa̱c. Lakin thil radiɛn mi cä nyɔk jiɔ nɛy tëë kɔn ɛ cɛ ka̱m ŋä. Cɛ talpun ɛ kiɛn duɔ̱c. Thil ram mi gɔaa mi ci talpun kɛ wiɛkɛ. But kɛ dɔŋ ɣöö wäär kä nɛy thiaŋ. Dɔŋ ɣöö wäär kä nɛy thiaŋ. So kɛ wäär kä dɔŋ cä bɛ tɔ̱ɔ̱c bä ko la muc ran waŋdɛ. Dɔŋ cikɛ duɔ̱ɔ̱c kä dɔŋ ka̱r ran jɛ. So yɛn nɛy ti kɔn te raan kɛ ŋäc mi gɔaa, gua̱a̱ ti thi̱n ɔ, ti kä Europe, ti kä America, ti kä Australia, ti ŋueth nan te riɛk thi̱n, dhɔran piny. Tɛ mi gɔaa mi ŋäci ci ruac kɛ raan kɛ cia rɔ ji̱ yɛn ram mi thiak alɔŋ, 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 alɔŋ. Mi ŋäc wä ŋu mi la rɔɔdɛ ca bi lɛ jiɔni ji̱ ŋa kɛ ŋa ŋa̱cni kɛ ni kɔn in thiak alɔŋ, alɔŋ kɛ gua̱n di̱t. Please, go̱rɛ wä nɛnɛ biŋɛ inbox bɛ bɛ nyɔk luc nuɔrɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ wä nɛnɛ ɛ show dan. Nɛ motivation and awareness kɛ awareness to come and aware people. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi very clear nɛnɛ cɛ go̱r kɛ wä nɛnɛ ɛ la ram kɛl. Cɛ go̱r kɛ wä bi la bänä dɛŋ raar bɛ wä wur kä rɔaadɛ bɛ wä go̱r ni wä kɔn diaal go̱r ni jɛ wä gua̱n di̱t bɛ la safe. Mi tɛkɛ successful mi nɛnɛ cäŋ kɛl kä kɔn ni bɛ ŋa̱c ni wä caŋ. Cɛ nɛ cäŋ ci lar mi kä mi jiɛ ran la save his life yɛ kul bɛ jiɔ ŋa̱c cɛ his life cɛ wala cɛ kɛ sabat mi ci lɛt kä ni jiɛkɛ. La lar kɛ maar mi dan kɛn guar mi dan mi cikɛ guur ruac kɛ ba mi aŋ luɛk kɛn. Ba ŋä jiɔ dɛŋ. Wanɔ gakɛ yɛ ram te tekä. Cu gakɛ ram mi ci liw. Gakɛ yɛ ram te tekä. Jɛn bɛ kulɛ ŋa̱cɛn wunɛ ni ɛ ji̱n successful kɛ ji̱ ram mi gɔaa. Ɛ kɛ ji̱ ram mi ni dan ni ci, mi ci lɛr kä ji̱ ciɛ lɔ. Ɛn ci lɛr kä ji̱ wä ciɛ lɔ. Ciɛ lɔ puc. Bɛ nɛn wä ciɛ lɔ. Lakin mi wee wä thil. Thilɛ ram bi ruac kɛ jɛ mi bi nyuɔth wä ni nɛ ŋän wɛ mi lar ji̱ mi dan ni ɛ thuɔ ruacdɛ mi lat dɛ thuɔ. Lakin mi wee la ŋäcɛ biɛ ku la remind biɛ jiɔ ŋu wä mi dan lɛ ri ŋän ŋäcɛ jiɛ kɛ biɛ jiɔ cɛ mi jiɛ lɛl biɛ jiɔ kä nyɛn tɛ successful. Ku succeed ji̱ raan kɛ wä ti kɛ ram mi ku ɛ tɛ competition yɛn jɛ. Ram mi la guiy mi lär ji̱ jiɛk bi mi gɔaa kulɛ lär. Ŋuɛn ni tëë kɔn ni ca lar jiɛk. Ciɛ manɛ kiɛn kɛ lar jiɛk kɛ gua̱l ni kiɛn. A kɛ dee ci succeed walɛ. Rɛɛ tëë kɔn ni ci peace, tëë ci ran peace, ca ran peace man. A kɛ ni ci succeed walɛ. Rɛɛ tëë kɔn ni jiɛ ran, a thi ran randɛ. A kɛ ni ci gɔ̱a̱r walɛ. Rɛɛ tëë cäŋ ni America mɛ. Ta̱a̱ nɛn mɛ Obama mɛ kuɛl succeed, Obama cɛ succeed, rɛɛ peace man. Mani mɛ cɛ bä la president of the United States, rɛɛ peace man. Ɛ nɛy ti kɔn tɔ̱ rɛn, ti tɔ̱ rɛn, ɛ kɛ nɛy ti kɔn ti la lap raan succeed. Mi ci raan wee kɛ lot of tough issues. A jɛ ram bi la succeed rɛy tëkä. Ram mi naan in ci wä kɛ tough, ci wä kɛ ti nyin ŋuan. Jɛ ram a la bi succeed rɛy tëkä kɛ liw. Successful bɛ kɛ wä ci wä kɛ too many things. Ti ci kulɛ nyuɔn a wä ŋän I'm successful. A jɛ la no̱o̱ŋ successful. Mani mɛ bä nɛy raarɛ, ɛ bi raan bɛ cop raarɛ. To̱ri ni dɔɔr. Yinɛ diaal cia nɛn ci ben Canada, ci ben Australia, ci wuni kä. Thuraan raan duɔ̱ɔ̱r kɛ wuni nɛ, thuraan kɛ situation mëëdan. A cäŋ ci but go̱o̱ri situation ciek te di pany kɛ wur mɛ ci bɛ raar mɛr kɛ mɛ. Mi ci but kuën a ji̱ history dɛ. Ni mɛ jiɛ yɛn a cäŋ, ni luaa. Dhiri jiɛ tɛm mäni a kuël ca no̱o̱ŋ ɛ wunɛ kä dɔ̱ŋ kua kuël ran a bä thuk ci ran cop kä America mɛ kɛ ci ran cop kä Australia. Kä tɛkɛ wun ti ci ran ca ran gaat kɛ naŋ kɛ ciek kɛ kui̱ kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Cɛ kɛ lɛ bi rial kä ni mëë cɛ bä raar. Bä raar rɔɔdɛ kɛ riɛk la riŋ kɛ situation. So kä nam ya wä rom kä situation bia maar. Ko guɛy ni situation nun derɛ bä wä di. So an ruac ji̱ jɛ kä tɛtɛ kɛ gɔaa. Ɛ jɛn go̱o̱r dee lar yɛ kɛ duŋ gua̱di̱t go̱o̱r ni kɔn diaal. Ɛ cäŋ lo̱w jɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ cäŋ car liŋ yɛn ɛ jɛ. Ɛ gɔaa ni wun ɛn ɛ yɛn ɛ bi raan ɛ bi cuɔ̱ŋ ɛ jɛ kɛɛl mi tɛɛr yɛ mi wi̱i̱ ɛ dɔ̱ thuɔ̱. And then bi jiön ɛ lɛ ni nyuŋ ti lɛ ti mi cɛ tɛɛr yɛ cäŋ lo̱w jɛ ci bi ɣa̱c jɛ jek ɛ. Cɛ la gɔaa raan cäŋ lo̱w jɛ ɛ cia gua̱c yɛn ɛ jɛ kä cɛ tekɛ riɛk bi cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl mi wi̱i̱ ɛ dɔ̱ thuɔ̱. Biɛ kulɛ nyɔ nyuth jɛ wun ɛnɛ ey mëë ci lät kä ŋä jiɛkɛ a ram a kuɔ kɛ wädɛ. Ɛ cäŋ ɛnɛ mäni nyin ŋuan kä America mɛ, I appreciate them mäni Australia. Beri yɛ jiɛ ca lar jiɛk ɛ wur ca duɔ̱c ciɛ wur ci wur wä ŋuɔ lɛl ci wur wä go̱o̱r kɛ män ca ba̱ny gaat ca ŋu lɛl. Lakin cäŋ ca wur tɔ̱ duel wal ci wur tɛɛr yɛ biɛ wä jiɛ ram kɔn cuɔ̱ŋ ni jɛn kɛ wur mɔ kɛɛl. A jɛ ram ɛ dan mi cɛ cäŋ jiɛk. Lakin ci wä ni jɛn kä wä nhɔw mi nan in ca lɛr kä jɛ wä nyuɔ̱n ni ɛ jɛ ŋän ɛ ŋä raandu. Bä cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛɛl mäni cäŋ in an in ci riɛwdu thuɔ̱. Ɛ takɔ kɛ nyimara kɛɛl mi te kä America mi. Ɛ ca cäŋ jiɛk duac kɛ jɛ cɔwdɛ lial kɛ ŋu lial kɛ ŋu cɔwdɛ lɛr ti nyin ŋuan ti jiɛk. Cäŋ a cɔwdɛ tɔ̱ duel wal. Cuɛ wä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ cɔwdɛ mäni mi a cɔwdɛ luny. So mi ci garɛ kulɛ ben ci garɛ kulɛ kä jɛ ram la no̱ŋ jɛ kuän jɛ ram la wä jɛ wä gɛr bɛ bi̱i̱dɛ wä gɛr kä ci kɛ dak. Cɛ wä nyuunä kɛ wut dädiɛn. Mi ca kulɛ jɛ wur mɔ kä mi la wur kä ram mɔ cɛ wur jiɔ nɛnɛ. Ɛn wä bi ram ma ci lɛr kä mi jiɛ bi lɛr kä mi gɔaa is the most painful mi bɛ kulɛ bɛ dɛ kulɛ jɛ kä wä mi dan. Duŋ kualɛ ŋu la bɛ ciɛ gɛ pany da kulɛ pa̱a̱r ŋun tɛdi. Mɛ kuacɛ lɛr kä kä cakɔ dakɔ ni jɛ. Duŋ kualɛ ŋu la bɛ ciɛ gɛ mi takɔ duel dɛ gɔy dɛ kulɛ pa̱a̱r ŋun tɛdi lɔaydɛ. Lakin tɛdi pany bi jɛ lɔaydɛ bɛ rɔ rip kɔ bɛ ŋa̱c ɛn wä ram mi dan. Mëë cuɛ cieŋ a jiäk. Ɛ jɛ ram mëë ci kulɛ bä cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl. Ɛ jɛ ni kuɛ a liɛŋ kä Baibol nɛnɛ. Ɛ päm mëëdan ëë ca kɔ yäna. Ɛ jɛ ni ci bilɛ bä la a jɛr ci lɛ bä la mi nan kual täth ni jɛ kɛ cieŋ. Kɛ ram mi nan kulɛ guic jiäk ni jɛ ni lɔŋ jɛ la wä la bä raandu. Ram mi kulɛ guic cɛ wä jɛ ram mi nan ci mi kulɛ guic ni jɛ cɛ jɛ ram mi nan ni ŋäc ŋɔa. Biɛ guic ram a cɛ gɔr a ram a kui̱ ŋɔa a ram a thim a ŋäcɛ. Ɛ jɛ ram mi kulun kɛnɛ muɔlɛ bi kulɛ cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Mi nɛn ɛ wun ti nyin ŋuan cikɛ succeed kä America mɛ tɛ mäni nyin ŋuan ti ci sacrifice kɛ kɛ. Kä walɛ mɛ bi raan ciek par wee ciɛ ci yɛ luɔ kä rul a wi̱i̱ riɛk dɛ wi̱cɛ. Takɔ ni ti nyin ŋuan. Isi ben par kol ba kɛl kɛ ni nya kɔŋ ni nya pi̱i̱n ɛ kɔŋ. It's a good example right here. Lat ni example cɛ wu kueth ni par. Ji̱n biɛ liŋ kɛ nuɔk rɔ lakin lat ni ji̱ example. I'm safe, I'm safe. Cɛ cuɔ̱ŋ, I'm safe. Stephen Par ci ben kɛl cieŋ wial nya pi̱i̱n ɛ kɔŋ. Nya pi̱i̱n ɛ kɔŋ an tu dɛɛl. Mëë cikɛ ben kɛl ci nya pi̱i̱n ɛ cɛ all his sacrifice cɛ lar kɔ bi Par bɛ gɔ̱a̱r, Par bɛ la raan. Par bɛ gɔ̱a̱r, Par bɛ la raan bɛ rɛ mar i̱ wunɛ. Kɛ guiy jɛ jɛn gua̱n gan kɛ guiy jɛn wur nan in mi run kɛnɛ muɔl. Cuɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ wur in cuarɛ Par Kul mɔyɛ ŋä kɛ tham. Ɛ nɛy ti kɔl a yɔr ŋä kä ta̱a̱ ruac kä dɔ̱ŋ kä raan ŋä jɔl kɛ cië cɛ kɔ luee mëëdan cɛ gɔaa. Ji̱n ŋä jɔal rɔ thuɔ̱ɔ̱ ruac bi jiɛn ɛ walɛ kɛ wa thuɔ̱ɔ̱ ruac bi loc. Wur in cual, cie in cual nyɛ pi̱i̱n ɛ kɔŋ lar jɛ example ɛmɛ. Cuɛ Par cuɛ gɔ̱a̱r. Par cɛ cop rɛy wundɛ pa̱ny, Par mi cɛ wä nhial mi cɛ cop guäth ran cɛ cop thi̱n. 90% kä 80% kä successful ɛ cieŋ cɔal i̱ Nyapin ɛ kɔ. Ko̱mä ti gua̱a̱r tɔ̱ɔ̱yɛ kä ti gua̱a̱r ni thi̱n bi kulɛ gɔ̱a̱r. Ci dee mɛr gɔ̱a̱r wi̱caar. Cɛ dee mɛr wä wi̱i̱dun gɔ̱a̱r. Kä ci dee mɛr gɔ̱a̱r na ji̱ buɔth. Cɛ dee mɛr wä wi̱i̱dun gɔ̱a̱r. Nɛy ti ŋuan kä kɔn ca kɛ lua̱a̱ na. Nɛy ti ŋuan kä kɔn wä raar nhial kɛ wi̱caar a lua̱a̱. Ɛ wä bi nɛy bɛ raar bi raan numɛ. Tɛ nɛy ti ca i̱ luäk kɔɔru jɔkdu ca i̱ nuɔ̱n nhial ɛ kɛn. Lakin mi wi̱i̱ kɛ wä kui̱c. Tha̱a̱ŋ na yakä pa̱r wei nɛ wä ram mɛ ci kulɛ kä mi gɔaa ciɛ pa̱r wei. Tha̱a̱ŋ na yakä kui̱c. Tɛ män ya tha̱a̱ŋ ti ya no̱o̱ŋ raar ɛ wuni ca tha̱a̱ŋ wun ca wuni bɛ kui̱c ɛ kɛn nɛ wuni kui̱c ɛ lɛ no̱o̱ŋ mɛ ko̱r jɛ ba duɔ̱p to̱l ɛ kɛn cɛ bɛ kui̱c. Kɛ tha̱a̱ŋ wuni ti ca kath nhial ɛ män nɛ duɔ̱p ɛ dat ni ca no̱o̱ŋ ɛ kɛn nhial ca no̱o̱ŋ ɛ kɛn nhial. Ɛ män ɛ tɔ ci raan ɛ bɛ kui̱c in both side cɛ one side. Tɛkɛ män ti ci work very hard kɛ wä ya cɔw kiɛ nɔ nhial kɛ wuni ti ci work very hard ca män kiɛ nɔ nhial but ca kä kui̱c. But lɔc ci la jiɛth mi la but ŋa mi mɛ cɛ lɛr kä mi gɔaa kuɛlɛ ŋun ɛ kui̱ ŋa mi nɔ. Wur ku kɔn ti lɛ ni mi gɔaa painful mi bɛy bɛ kɛ jɛ lɔcdɛ ciɛ ŋäc kɛ wä cɛ lɛr kä mi gɔaa. Kɔn cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl go̱rnɛ malumat kɛ kui̱ gua̱ndan kɛ ma riju kui̱ dämuɔɔr a Gat Macar kɛ kui̱ gulen a Gat Macar kɛ kui̱ naru go̱rnɛ malumat kɛ gua̱ndit kɛ liɛŋɛ jɛ pan situation dɛ cɛ gɔaa ni nafsiat kɛ cikɛ gɔw. So go̱rɛ wä ji̱n ji̱ ram mi nani min gui rɔɔdu. Ɛ cäŋ lo̱w ɛ jiɛn kɔn lo̱w jɛ duɔɔr ɛ yɛn kɔn bi kulani yɛ lɔŋ kɛ wä bi raar ɔ proof ɛn wä mëë latdä takɛ cuɔ̱ŋ Gat Macar bi lua̱ lakin mëë lat takɛ cuɔ̱ŋ. Biɛ kulɛ proof. Go̱rnɛ malumat kɛ kui̱ gua̱ndit. Ti kɛ ti ŋueth in te riɛk thi̱n. Ti kɛ Uganda, ti kɛ Kenya. Please na walɛ mi wa thuɔk kɛ ruac. Kuŋä contact bi lar mi ma thuɔk mi ci ŋa̱c. Kɛ mi nani ŋäc ci lɔŋ bɛ bi nyɔl lɛ nuɔrä. Ti kɔn ti li̱p kä ɣöö ɛŋu mi la rɔɔdɛ kɔn a diaal ca malumat ca kɛ jiɛk kɛn ti duɔ̱p ti cuɔth kɛ na ti ba malumat jiɛk kɛ duɔ̱p kɛl. So kɔn diaal kɔn a focus kä ɣöö riɛk ɛmɛ ɛ naŋɛ a riɛk guur, a riɛk guulɛn, a riɛk dämuɔɔr, a riɛk gat rɛ waydu, a riɛk gat rɛ nääru. Ɛ naŋɛ lap jɛn. Yes, ŋäcnɛ jɛ Gat Macar ca kɔa̱a̱n ɛ ti too close kɛ jɛ lɔŋ kä ca damage ɛn ɛ ti too close kɛ jɛ lɔŋ kä ca ŋulɛl all those kueŋnɛ kɛ gäkä. Lath ɛn ɛ ɣöö ta̱a̱di mɛ ɛ banɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl di. That's the most important. A jɛ nan dee lar yɛ nɔnɔ. That's the first one. Rɛwdɛ min dee diɛn. Min kulɛ buɔ̱m ɛnɔ bɛ ŋa̱raar bi kulɛ ca dee bɛ raar walɛ kɛ duŋ Gat Macar mi wa malumat kolɛ kakä ni kolɛ agɔa ɔ run waŋ. Kä cɛ niɛn thiaŋ. So ka malumat ka kolɛ ak ba kä mi nan kɛ thiaŋ kɛ wäär cɛ ŋal niɛn. Ci puɔ̱nydɛ cu cä ŋal niɛn ta lät ta thi̱n. Ɛŋɛn busy lɔŋ. Cɛ cu cä ŋal niɛn. Tɛ ni ti ci ca nyinkiɛn ja kä Australia kɛ ji̱ kɛ ni ti kä kɛn ca nyinkiɛn ja kɛn early than wä kind of contribution ni lɛl kɛ Saturday. Thank you so much. Yɛn ti kɔn ci nyinkun ci kɛ cop. Kakɛ na kam raar go̱o̱r wä bä kɛ wä kam raar kɛ next Saturday mi thim bä mɛr kam raar. Kä kɛn ti kɔn bä cam ti cä la̱r yɛ bä cam kɛ juɔmɛ bä kɛ wä kam raar na kɛ juɔmɛ mi kɛ final. Cakɛ go̱o̱r cäŋ ci kɛ ja bikɛ te rɛc ŋa̱c kɛ cɛ kɛ receive cɛ receive yɛn jɛ. But cakɛ bi kam raar ɛn walɛ mɛ kɛ run kɛ final ba ku kam raar. And then cä ciöt ku lat bä yɛ bi jiɔ ti kɔn canɛ jiɛ ti kɔn bä cam kɛ tin. Kä la gɔaa ni wä raan biɛ la natija kɛn result. Bum ni result. Ko bi raan jiɔ result in cɛ jiɛ jɛnɛn. Mɛ wi̱i̱ kam raar kɛl kɛl mɛ kueŋ ni bi mɛ kueŋ ni bi mɛ kueŋ ni cakɛ la nɔn nyin kä la kam la lɛl kä kɛl wup bä na bɛ jiɔ kɛ tin. So bä mi nan kuɔ lɛt bɛ kuɔ lɛt kɛ adɛn mɛ ma yɛn mɛ cä ŋa̱c. Ɛn raan cäŋ ka yio̱k ku lar biɛ ŋa̱c ɣöö rɛ yio̱k tɔ̱ dee cä lar rɔ ti thi̱n. Ram mi ci bun de koth an a jiɔŋ kɛn cuŋ lat kä cu ciöt lat is fine. Kä cuŋ reveal is fine. But bɛ bä lar final kä wun nɛ gɔaa ni final biɛ kueŋ guäth kɛl. Final ci bi kueŋ go̱o̱l nɛ lɛli mɛ lɛli mɛ nɔ cä lar nhɔkä. Ɛ kä te rɛc mɛ nɛ kɔn ca jɔk ci lɔc tɛɛth kɛ yɛ. Cɛ cia tetdɛ käp cia ruac kɛ ŋä ci lɔc ɛ tɛɛth kɛ yɛ. Cɛ rɛ mɛ cɛ jiɔ bä kɛ cam ci bä kulɛ ca wä nya nath dee ŋä cäŋ ciɛ lim bɛ la lim in tädi. Nya nath ɛ nya nath yuaŋ jɛn kualɛ ben kɛ ba bɛ loc. Ɛ yɛn wä dial nyan ŋä kiɛ dɛ mɛ. Cɛ tɛth lɔ ay ba dun dɛ la dɔal ca wä nuɔr mi yɛ jiɛ dɔl ɛ duɔ dɔl ni mɛ jiɛ. Cɛ dɔl mɛ gɔaa dɔl ni mɛ yɛ loran mi ciɛ jiɛ sometime. Bä ben kä final kä du Nyanas Juaŋ, Nyanas Juaŋ video di cɛ guic. Kä cɛ wä mɛ muɔc mɛ ruac kui̱ Nyanas yɛn nuɔr cuɔr jɛ guic cɛ kɛ wunɛ nɛ ɣä. Muɔc nɛ ja tɛk cɛ bi kuɛth. Min bia liŋ amä dun tit kä short message cɛ bi la long message. Kä mi lo rɔɔd inɛ di kɔn in friend nɛ kä ko kɔn Nyanas cɛ kɔ la friend nɛ jakä ni yɛ kä ŋa̱ran ko Nyanas cɛ garar. Ko ram mä kueth kɛ ram mä kuna lat jɛ cɛ jɛ la nhɔkä cɛ garar. Lakin mi lo rɔɔd inɛ di kɔn in cia ben ti 223 kɛ 2022 ja jɛ kä jɛ Nyanas bɛ wä jɛ. Kä cɛ mi luɔc ni Nyanas cɛ wunɛ nɛ ɛŋɛ ni gakɛ kɛ jɛ ŋu la luɔc ina ji̱n dɛŋ no ka̱m ni jɛ authorization. Nyanas. Ciötdä liŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔrä gɔr yɛ piny. Ciötdä cɔalɛ Dɛŋ Tuaŋ Dup. Duɔp duɔth. Duɔth ko̱o̱r. Ko̱o̱r bi diit. Bi diit ca tuŋ. Ɛŋän wur ji̱ mɛm. Ɛ kɔn ji̱ mɛm kä Pa̱a̱n Gak. Dhɔra cɔal jɛ mi wi̱i̱ bä di wi̱i̱ rɛy Pa̱a̱n Gak biɛ ji̱ kä Paguer. Ɛn Paguer bi wä jiɛɛn kä Paguer bi wä wä dhɔr mi cɔal ɛ Thok Cak. Dhɔra mi te luaada thi̱n cɔal jɛ Thok Cak. Thok duël in ba thi̱n kä Thok Cak rɛy la wä nɛmɛ cɔal jɛ Cien Duŋ Rial. Bi na wä jiɛ go̱o̱r ni Thok Cak Cien Duŋ Rial. Ji̱n Nyanas. Bi na jiɛ wä Dɛŋ Tuaŋ cɛ lar ɛ raan thuɔɔ duël mi cɔal ɛ Thok Cak Cien Duŋ Rial. Bi community thuɔɔ ca bi ɛ wä go̱o̱r kä bikɛ go̱o̱r ji̱ community duŋ thuɔɔ ca kɛ community Paguer bikɛ jiɛ yɛn ji̱ Paguer go̱o̱r ni ti cɔal ji̱ community cɔal Thok Cak ni ti kɔn te kä Thok Cak go̱o̱r raan kä kɛ. Bi raan wä jɛ mi wee kään thi ram mi ci jɛ kä kɛn ji̱ thuɔɔ ca wä na mi cikɛ dual kɛ ji̱ kɛn Jubɛ. Bi wä dhɔra kä Thok Cak. Mɛ wi̱i̱ kui̱ nɛ ɣöö Dɛŋ Tɔɔn Dup. Bi wee tɛ däman mi cɔal ɛ Gatdet dämar pa yiëëdɛ jiɛn kɛ last 2 years. Ci yiëëdɛ jiɛn kɛ Jubɛ. Cɔal ɛ Gatdet Tɔŋ. Mi wi̱i̱ jɛ wä kui̱c. Go̱r wur mi cɔal ɛ Martin Kuee Pɛt. Dieth ɛ gua̱a̱r Tɔɔn Dup Martin Kuee Pɛt bi ɛ go̱r bi ji̱ ciɛn ɛ go̱r ba kuën ji̱ Dɛŋ ŋa̱ ŋa̱. Mi wi̱i̱ thilɛ nɔ. Ber kä kɔn Cien Duɔth. Go̱r Cien Kɔares. Bikɛ thiec Dɛŋ Tɔŋ mɛ ŋa̱. Ba i̱ kulɛ lar background kɛnɛ background ciënda. Ma ŋän ja̱ŋ kɛ ma ŋän nuäär. Ɛ ŋän ji̱ mamä kɛ rɛy car agɔŋ. Mɔyɛ kɛ tham. Ci kam full authorize Nyanas yɛn nɛ ko ti kɔn te kä Jubɛ ti go̱rɛ wä biaŋä wä go̱rɛ bi background ɛ ciɛ jiɛ ɛ nɛnɛ ciɛ jiɛ free of charge. Ci kam authorize wä go̱r background ɛ. Kä wä go̱r background cieŋ ma ŋän kuël, ma ŋän cam jiec, ma ŋän ram ma yɛ nyinas ma cä rɔɔdɛ luäŋ. Wath dɔ̱ŋ ŋuan tɔ cä kɛ kam ji̱. Anything cɛ ci muc authorize wä go̱rɛ. Kä America mɛ yɔn i̱ wur mi go̱r wur mi cɔal a Jɔtai. Jɔtai Wuɔl. Ɛ wur kan wäär go̱rɛ. Biɛ jiök ŋän go̱rɛ bɛ Dɛŋ Tɔŋ bɛ liŋ kä ji̱. Jɔtai from 1998. Mama ruac kɔnɛ te ni kɛɛl kɔnɛ jɛ. Nɛ mɛ kuɛyä ɛ ŋän ŋuɛt manɛ mɛ cɛ gua wun ɛ copɛ. Go̱r Jɔtai Wuɔl. Mä kiri Jɔtai Wuɔl jɛ. Go̱r wur mi cɔal ɛ Bol Ga̱a̱y Jaa. Kɛ ji̱ thuɔ̱ɔ̱n de kuën ji̱ ti la. Nyanas. Type ciötkiɛn. Bi jiɛ gɔr Bol Ga̱a̱y. Bi Jɔtai jiɛ cɛ gɔr Jɔn Tai. Gɔr ciötkiɛn. Bikɛ bɛ thiec kɛ ɣöö Dɛŋ Tɔŋ ɛmɛ. Mëë tɛ kɛɛl kɛ yɛ kä America mɛ mɔ. Mɔ tiani cäŋ kɛɛl ɔ kä thiec yɛn kä mi̱eth ɛ kɛɛl ɔ. Ɛ ca mac. Ɛ nä nath. Mac yɛ naath. Kueth ɛ wun ti di̱t. Cɛ män ti di̱t luth. Ɛ ram mi jiacdɛ, ɛ ram mi go̱rä nyi nath. Go̱r kɛ nɛ yɛ tɔ ni da̱rä wä tɔ cä ka̱m ji̱ tɔ. Plus wä mi go̱o̱ri män nuɔ̱ɔ̱rä män Pa̱a̱n Gak. Go̱r ni ciek Pa̱a̱n Gak thiec jun jɛ Dɛŋ Tɔŋ la ma yɛ nyi nath. Dual bi jiɛ thi̱n, dual bi jiɛ go̱o̱ny. Ɛ thi̱n bɛ kɛ America mɛ wunɛ. Wur mi cɔalɛ Dual Cuɔ Dɛŋ ja thi̱n wunɛ kɛ America mɛ kam nɛy di̱t Pangak. Jakɔ te kɛɛl kɛ America mɛ. Mi wä buni wi̱i̱ Sudan go̱o̱r Majiɛŋ Gany. Cä kɛ mëë ca gakɔ ni jɛ Majiɛŋ ŋäc jɛ. Go̱o̱r wur cɔalɛ Majiɛŋ Gany. Juni jɛ go̱o̱r buar den tɔn. Di̱t Pangak ci kɔn te wunɔ. Cɔ raan jo̱o̱ŋ in go̱o̱r buar den tɔn. Tëë cɛ pi̱i̱th kudiɛn ŋa̱c ŋa̱kɛn. Ŋän piɛth luaak Kuɔth. Ya nath yɔ̱a̱ŋ. Tuɔɔk jɛ lap ki̱di̱n. Mɛn bia jiön a wä ni cäŋ. Ɛ ji̱th ɛ jɛ lar. Ɛ ji̱th ɛ jɛ lar dɔal ɛ ji̱th. Ɛ ji̱th ɛ jɛ lar. Dee jiöŋ ŋän. Mi la liak raar rɔɔdɛ nɛnɛ. Ɛŋä ni cɛ rɔ cä Kuoth cɛ lɛr kä. Dee tetdä ka nhial dee na jiök Kuoth cɛ lɛr kä. Piny ɛ wänɛ. Rol piny. Tuɔɔk jɛ lap ki̱di̱n. Cɛ wä la kar ki̱th kɛ Catholic. Kuɛ la cɔl kɛ mubashir. Mɛ cɛ buri kuën ji̱ jur ti kɔn in cakɔ lɛt kɛɛl kɔn kɛ. Tɛ jɔr miaŋ wä nɔ. Gat cɔalɛ John Silverio. Ɛ lawyer in te di kä Jubɛ. Go̱rɛ juni jɛ den tɔaŋ mɛ ŋa. Go̱r wur mi cɔal Andrea Minalla. Jɛn ɛ wä lätdɛ kä politic kä SPLM. Go̱rɛ juni jɛ nɛnɛ. Den tɔaŋ mɛ tiaka tum da la lɛl ŋu. Basketball mɔ. Go̱r wur mi cɔal Acuil Malith Bongol. Kɛnɛ wur mi cɔalɛ Wilson Dɛŋ Wɛk. Bikɛ ŋa̱cni lat ti kɛ ja̱a̱ŋ ti lat ji̱ ti. Ci Doctor Tibu Akol Ajawin cɛ li̱w. Kä lɛny nɛɛda. Wä go̱r kɛn i̱ ti kɔn i̱ fuam kɛ basketball kä South Sudan. Ɛŋa number 4 basketball kula nɛ wuri alɛ karɛ mɛ cɛ ben cɛ basketball a bä fuam. A ŋän nɛ ŋä ram ɛ ku jɛ lɛ foundation ta kä ji̱ foundation ni dɛ basketball kula rɛ nyanas. Wä go̱r cio tɛ kɔn lar kɛ foundation duŋ basketball. The first people tɛ kua stadium nan tɛ kä min tɛ kä nimra 3. Tëë kualɛ rehabilitate. Nɛy ti kɔ la wa yio̱w a thol kä naath kä kua̱r. Ɛŋa ram kɛl thi̱n. Kä ɛŋɛn secretary. Kä ka yio̱w na mi cam kä thil ram bi jiö ca yio̱w cam mi den tɔth. Ŋuɛŋɛ kɛ thɔm. Kä ka yio̱w na mi cam. Acuil Malith mi wi̱i̱ wä thiec mi wi̱i̱ jiö thurɛ dee nyoŋ ni yɛ thur jiön yɛ na ram ɛŋa. Acuil Malith go̱rɛ. Tɛ ji̱ kɛl kɛ SPLM. Nyanas. Jun jɛ thurɛ mi jun jɛ ram ɛŋa. Ɛŋa ram ɛ kui̱ ni ŋän. Kä kɛn gat leny ni kɛɛliw. Kä ŋän number 4. Kä thilɛ mɛ dee raan mɛ lɛt kä kɛ. Ɛ cuɔ cam yio̱w leny ni kä la bakɛ bi nööŋ ba bɛ kui̱ nhiam bi niɛn kɛ diaal. Ka yio̱w basketball mɛ cam. Ram ɛ form the first team nyiet. Kä South Sudan ɛ wä banɛ ni mɛ after independent. Ŋän gu rial den tɔaŋ. Ku ruac ni kɛ jɛ Lual Dɛŋ joni jɛ ni tëë kɔn ɛ kua jɛ lat tim mɛ bɛ kulɛ bɛ jɛ wä tɔɔkɛ basket bɛ bi jɛ ci nɛ jɔl länä. Bɛ jɛ ci nɛ jɔl kɛ länä. Cɛ rɛ mɛn nɛy tëë kɔn ɛ ci wä dɔɔr a mac duɔ̱c. Ca bɛ camɛ kiɛɛr kä cɛ lun ni ɣöö a ka mac duɔ̱c ɛ kɛn ko̱r mëëdan. Tɛn i̱ tini cäŋ walɛ mi ca South Sudan ca ka̱m raar South Sudan cam ni mɔ. Mɛ kulɛ bɛ cam tɛ fɛn kun a lɛ kɔak kɛ thok ja̱a̱n ɛ thin ɔ. Tɛn i̱ ti ka American kä ci riɛmdiɛn wä piny kä ya ran bar kä raan dɔ̱ ma yɛ puɔ̱nydɛ ma cäŋ walɛ. Kä cam mi jɛ ɛn tädi. Cam mi riɛm na ti ŋäc ti kui̱ nɛ ni raan dee gɔɔl jɛ. Ram mi di̱i̱t biɛn ɛn ci ŋäc yɛ tɛ SPLA mëëdan ni cɛ mac duɔ̱c kä gɔɔl jɛ. Ɛ walɛ mɛ nyanas. Ɛn ta̱a̱dä kä ɣöö cɛ basketball ku ruac thi̱n ɔ. Ta̱a̱ kɛ te thi̱n kä ɣöö ba cɔl ɛ basketball ɛ walɛ kä South Sudan. La jalɛ cok ɛ bɛ jal kɛ motor ban mɛrɛ. Wä nyuuri yɛn kɛ Robert Bima yɛ thi̱n. Dhok wur Kuecä bɛ go̱rɛ jɛ ni käp lɛn ni kä South Sudan wä thiec jun nyuur kɛ jun jɛ thur ram mi derɛ jɛ ŋa̱c. Nyan Nath, I want you to ci kam authorize. Bikɛ wä thiec bikɛ jɔ ram mi ŋa. Bi puec mi wi̱i̱ ben. Kä mi cɛ i̱ ca wä nɛnɛ kui̱ puec. It's fine. Cɛ wä te ram yɛ ca mi kui̱ puec. Ɣän ca background cɛ i̱ bul nyan a ŋäc i̱ ci mi gɔl i̱ ci mi gɔl i̱ ci mi cɛ nyɛn bä wä thi̱n. Ti kɛ successful, ti kɛ failure. Ba ciɛŋ kɛn dee wä ni ŋän thi̱n. Min bä lar ji̱, ci kam authorize, ci kam all my information. Wërɛ, wä nyɔk show kɛ lɛ bi run, bɛ buni dee tɔaŋ min cɛ wä jɛ kɛ jɛ jɛ nɛn fäth. Kuɛ ci wäŋ nɛ, ɛ cɛ kɛ jiɛ nyin ku free house of charge. Yɛn diaal ni de kɔn go̱o̱r ɔ biaŋ kueth. Cɛ kam permission. Bɛ ben kä public ɛ. Bä ta̱a̱ kɛ ti jiɛ ca dee ben kä public. I'm telling you. Aŋän wur mi la luɔth ɛ run kɛnɛ muɔlɛ. Ŋu la luɔth ɛ run kɛnɛ muɔlɛ. Ca guic nɛ ji̱ jɛ. Duŋ guic ji̱ ca dee ruac nɛ kɛ social media. Mä guɛy ni ji̱ jɛ dee te ji̱ kɛl kɛ Juba. Luaŋ liɛm, luaŋ lɛr, luaŋ ŋu, luaŋ wuɔr, luaŋ everything. Cä dhɔran dɔŋ. Ba i̱ wi̱c jiö nɛ duɔth guer wä thiecɛ, nya Wulaŋ wä thiecɛ. Ɛn garä Pan Gak mäni garä la, mäni garä thiaŋ, mäni garä gan wuɔr wä thiecɛ kɛ jiöni kɛ den tɔaŋ mi. La bɛ bi lim thun duel kun mi tɛk kä Juba. La bɛ kɛ bɛ bi nyuur bakä mɛr kɛ mi. Dal mɛnɛ ca nä bɛ buɔth. Ju thiecɛ kɛ jiöni kɛ den tɔaŋ la bɛ bi lim. Lo̱o̱n ɛ thuk maktab ni. Lo̱o̱n ɛ thuk maktab ni. Thok cɔl ji̱ America mi bikɛ thiec den dɔ̱ŋ mɛ cop kä Africa. La yɔr yɛ kä gaar aŋä ni yɛn ŋä dee mɔyɛn kɛ 50. No, cäŋ ni mal kä cä ran yɔr kä. A wä sɛ wër kä ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈. Wër kä ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈ wä nyuur kɛ jun jɛ bɛ lɛ den tɔ̱a̱ŋ. Ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈ nyi man ni Nyalam. Kuɛn dämaarä Gatluak Cɛp. Gatluak Cɛp kɛ Padhor. Kɔn cieŋ Padhor gäŋ. Wärɛ. Wä thiec wä jun jɛ nɛ den tɔ̱a̱ŋ. La bɛɛkɛ mi ɛ ben South Sudan. La bɛ bä tɔ̱ɔ̱c cɛ mɛ tɔ̱ɔ̱c ciën ba jɛ ko̱r a ciën kä dɛŋ mɛ tɔ̱ɔ̱c thi̱n. I'm an independent man. Ta̱a̱ guɛth mɛ tekɛ buɔth. Ta̱a̱ guɛth mɛ tɔ̱ɔ̱c ji̱ kɛ piny cam ji̱ kɛ ɛ cu. Tɔ̱ɔ̱c ɛ guɛth mɛ tɔ̱ɔ̱c ji̱ kɛ guɛth mɛ gɔaa. Cɛ dee wä lim ni hotel ba ŋɔ luɛŋ thi̱n kɛ ba ŋɔ la reject thi̱n. I'm independent man. Nɛ kɛ mɛr kɛ mɛmɛ. Kaŋä mɛ tuura ba kuakä yuɔraar. Wi̱c car ba ya den tɔŋ tu kärɛ mɛ tuɔ. Kɛ tɔ na jɔ ta̱yni am dhila cikɛ bɛ guiy in tädi ba lar ji̱ kɛn. Kä raadä mɛ li̱w dämaarä ka deet mɛ bɛ li̱w. Ɛŋän dee ŋän ɛ kuny jɛ lär nyin kɛ ŋän kä duel walɛ lär ŋän. Ka na mi liɛm ka mi ruɔk ram ŋa moc kɛ den dämaar ja li̱w ni ma fi. Rial teŋ mi tɔn teŋ bɛ jiök jɛn tɔn teŋ ŋän ni. Kä bɛ duɔr yal kä. Ɛn buar bi wä go̱r ŋä mɔ. Bi wä lat ɔ ɛ buar mɔ teni. Ci wä nyin ku dial bä kä lat. Ifi nyi rɔɔdɛ ŋän ca ŋä threat kä social media. Ca ŋä threat kä social media. Ca ŋä threat kä social media. Ci ŋä dämɛ threat. Ku I'm very open person. Ci ŋä dämɛ la tɔrɔdɛ. Ŋä dädɛ pany. Kuanɛ kɛ päl. Kuanɛ mɛ. No. I'm a very open person. Mɔ ŋä kɛ tham. Ku ŋa̱c rɔɔdɛ. Ɛn wä ŋän ŋa. Jɛ la na la arab izu mustarih. Cä jam yɛ kɛ ji̱. Muɔ̱ɔ̱n ni ji̱ kɛ warning. Muɔ̱ɔ̱n ni ji̱ kɛ warning. Ci guay kɛ ram mi jiɛ. Cä i̱ bi kueth. Cä i̱ bi kueth. But muɔ̱ɔ̱n ni ji̱ kɛ warning rɛy nuɔrä. Ci guay kɛ ram mi jiɛ. Nyanath. Ni kɛ South Sudan ti thin ɔ wi̱c wi̱c biɛ diaŋ ŋän piny ni. Mark my word, ŋän jiakä cä gɔaa. Mi ci raan tɛr ŋä personal, jiakä cä gɔaa. I don't forgive and I don't forget. I don't forgive and I don't forget. Wä thiee Lol Nyakiɛɛr. Lol Gatkuɔth thiee Joni jɛ dɛn tɔaŋ. Guiy la guiy jɛ tɛɛdi. I don't forget. And I don't forgive. Ta̱a̱ kɛ wec, ta̱a̱ kɛ na. Cuɛ guic ɛn a lɔr. I don't forgive, I don't forget. Wun ti diaal ti mɛn ni thil ram kueth ŋä mɛ, mɛn ni mɛn thil ram kueth ŋä mɛ. Ɛ wä ŋän cä ran kueth, kä cä ran kɔt. Ɛmɛni politician ni kɔ, ɛmɛni politician ni ji̱ Pan Gak, ɛmɛni politician ni Gaa-jiök, politician ni Gaa-jaak, politician ni cä ran la kueth. La la nɔŋ a ci mi jiɛ lɛl nɛnɛ. Ji̱n ɛ wä ca mi jiɛ du lar. Bi rɔ wä jam. Bi na kulɛ threat. Ŋa̱c ji̱, ŋa̱c background. Security dä. I'm very open person. Cäŋ nɛn Jubɛ. Ba wä go̱r nyanas. You have limit of time. Nɛ gat ku te ji̱n ci dueen. Bikɛ la rɛt. Dämuɔrä mɛ rom mi tɛthin derɛ ji̱ luɛ. Dämuɔrä ci yiëëdɛ jiɛɛn. Mi tɛthin derɛ ji̱ luɛ, dämuɔrä tɔ derɛ ji̱ jiö nyanas. You messing with the wrong person. Lueek ni ji̱. Kä ci la rian gaa. Wär guäth wi̱i̱ thi̱n. Cɛ bi threat. Wala bi kɔ lär mɛn ɛ run bi lär mɛn, lakin ŋäcni jɛ ɣöö mi ci jal liec ni nɛ kä liec ni nɛ. Mi ci nyuur liec ni nɛ kä liec ni nɛ. At this time. Ka mɛr ka kɛ ciek ka ciek mɛr muc warning nɔm bi ciek jiö liec ni nɛ kä liec ni nɛ. I don't give a damn. My training ŋa̱c ɛ ci wä Kuba, ci wä ni kä you are training, you are very, like, no. Mi gak kɛ yubin mi yiec ji̱ liec ni nɛ kä liec ni nɛ. Cä gak ji̱. Ŋän dɛŋ. Cɛ naŋ personal. Yɛn wär cuɔr wä thi̱n. Raan cieŋ luek kä yɛ. Raan cieŋ jɔn nyanas ɛ cieŋ nyanas ɛ mɛn ɛ päl nyanas, raan cieŋ luek kä yɛ. Kä nyanas yɔ̱ŋ raan cieŋ luek kä yɛ. Mi buc bi ban mɔŋ la neŋ ji̱n kɔn. Nyanas kuŋ yɛ kä kɔr nɔ. Bɛ jiɛŋ ŋän dɛŋ. Cɛ bi lär kä duɔr kä raan bi lär duɔr nɛɛni ŋä. Cä raan nɛ mɛr jään ɛ wä go̱r ŋä nyana, ɛ wä go̱r ŋä background nyanas, no. Kä wä käp nɛ cɛ bi pɛlɛ kä. Kä bi jɛ. Jal wä wath nan kul te ji̱ kuɛl ɛ päl nɛɛrɛ Juba dhatu. Jal wä wath kuɛl ɛ päl. Jäli kä niɛrɔ ŋän dee päl anytime. Bere Africa, bɛ South Sudan, bɛ lɛl mɛnɛ. Anytime dee päl. Ŋa̱c jalä. Cɛ jäl kɛ jal wath wath ŋa̱c jalä. Ŋa̱c gual a biɛrä. Tha nath cu kakɛ jɛn a raan nyanas cuɔrɔ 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 ŋä jiö cu kakɛ nyanas ɛ jɛn pɛlɛ ciek pɛlɛ gual ɔrɛ pɛlɛ pɛlɛ lɛ pɛlɛ cɛ diɛɛr kɛ jɛ. Mi cop kä my line. A ci bä ben na kä ɣöö kuŋä la threat. Yes, ba lat kɔn ji̱. Duŋ kiri ŋä threat mi la kueth ni ji̱ lɔ lä ni nyin ku di päl kɔn ni ŋuan kueth kɛ cakɛ loc. Lakin kɔ ciɛ ku la threat. I will take you serious. Ni kɔ la bot ɛ ciek, ɛ ciek, thilɛ wä ciek. Kä security, thilɛ wä ciek. I'll take you serious. Ba lar ji̱ message. Kä ci authorize. Cäŋ ruac yi ruun rum gua ji̱ bɛ raar kä video den tuaŋ, den tuaŋ tenɛ, den tuaŋ tenɛ, den tuaŋ noni kɛ ma yiow tɛ kɔn kualɔ ma nɛ tɛ kɔn cam tɛ ma ram cɛ kɔn nɛ ma ram cɛ dunɛ kɔn kualɔ ma ram cɛ dunɛ cam ma ram go̱r ŋä nɛ den ma ram go̱r ŋä don noni kɛ raar kɛn diaal. Ci authorize. Ci authorize. Nɛ di ŋa̱c ŋä ba i̱ lueer ran ŋot ki̱n ruac. Kä nɛ ji̱ Pan Gak. Mi wä ruac ji̱ ran kɛ dun daŋ be lueer ki̱n ruac. Be ja don't mess with that man. Be i̱ lueer, be ja don't mess with that man. Kä cɛ wä ŋära mi jiɛ mi lar na jiɛk. Ba dɔ cä ran jɔlɔkä. Cä ran jɔlɔkä. Ku ŋa̱c jɛ muk ran jɔlɔkä bä. Nɛ bɛ jɛ kä ji̱, bɛ jɛ kä jɛ ramɔ. Nyiri kɔn i̱ ci sɛt kä Jubɛ. Bi ruac kɛ ŋä. Ɛ ba jɔw dɔ record. Ɛ ba ŋä go̱rä kɛn. Ŋa̱c kɛ. Whether nyɛ Ji̱käny, kɛ nyɛ Lɔkä, kɛ nyɛ Pan Gak, Kɛ nyɛn kɛ ti ci set kɛ wunɛ nɛ, whether ci kɛ set kɛ Uganda, ci kɛ set kɛ Kenya, ci kɛ set kɛ lam nyier kɔn tɔ ler. Ŋa̱cɛ kɛ ruacɛ kɛ. Nyier in jiɛ ti kɔn ti ci set, ŋa̱cɛ kɛ ruacɛ kɛ. Kɛn jɔw diɛn ŋa̱cɛ ɛ ɣöö ram ɛ go̱o̱r ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛ la jiɔ na mi bi ruac ji̱ ŋä kueŋni picture wu. Kɛ jɛn picture bi ŋa̱c ɣöö ji̱ ŋa̱ ruac ŋä mɛ. Ko̱mi wɛ tɛm ɣöö riɛl ni, I have to deal with you. Cä ruac kɛ raan muth lɔɔrä. I'm an intelligent guy. Cä yɛ pac jɛ kɛ walɛ lɛr ɛmɛ. But I don't forgive and I don't forget. Mark my word. I don't forgive. I don't forget. Because cieŋ ni Kuoth to forgive person. Cieŋ ni Kuoth kɔ di forgive. Kä cieŋ ni stupid to forget. Mi a lɛ ri ŋa̱ran. Ma ŋa̱ran kua̱ ŋɔa forget di ŋä jɛ kä Jubɛ. Dee lia ji̱ ciɛn a lia nuɔrä diaal dee par wee dee ogon mi wa cam. That mean kua̱ ŋɔa forget. Kä ma kua̱ na forgive. Ma ŋän Kuoth. Kä dee jaŋ ku forgive kɛ näk nuɔrä. Dee jaŋ dee forgive kɛ näk na kɛ 2013 ni kɛ 83 mɛ na kɛ Gaajaŋ ni kɛ dee kɛ forget. Kä dee wä cɛ jaŋ forgive. But I don't forgive and I don't forget. Nyanas. Bä li̱w la nuɔr. Ciɛ nyanas ni ruac jɛ kärɔadɛ. Ɛ yɛn nyanas ni diaal. Whether ji̱n nyanas mɛ wut, whether guiy ŋä dee pa̱ny ji̱n nyanas mɛ wut, whether ji̱n nyanas mɛ ciɛk. Identity nyanas ciɛ ɣöö nyanas mi ca authorize ciɛ nyanas kärɔadɛ. Ciɛ ya authorize yɛn kɔn lööŋä kä nyiɛrɛŋä kä löö dɛn tɔ̱a̱ŋ kä ruac yɛn dɛn tɔ̱a̱ŋ a wur mi jiääk a ji̱n dhɔl a ji̱n nyal. Ci authorize kä ɣöö go̱r background dɛn tɔ̱a̱ŋ bi ben biɛ bɛ lɛt. Ciɛ nyanas yɔ̱ŋ, ɛ nyanas yɔ̱ŋ kärɔadɛ. Ɛn mɛ lo̱ŋä, ɛn mɛ lo̱ŋä ti gui̱i̱r pa̱ny kuɛ share in video dä. Ɛn dhɔl mi go̱r ben nhial mi go̱r ɛ biɛ kueth. Ɛn ciek mi go̱r ben nhial go̱r ɛ biɛ kueth. Ɛn ram mi go̱r background dä. Werɛ ci authorize. Wä nyɔk guɛ in video cä rɔ la̱r ji̱. Kɛɛliw cä kɛ la̱r ji̱. Mä ji̱n bi ŋä jiäk kɛ ji̱ ciënda. Ɛ kɛ ɣöö ji̱ ciɛn a go̱r bikɛ ŋa̱c cia la ram gat kɛ ran security, yɛ ciöt bi lar gat mi di̱t kä security. Cɛ wä dɛn tɔak mi go̱r ni jɛ, banɛ go̱r ni di maar kɛ jɛ, ko̱n ni maar kɛ jɛ, biakɛ kulɛ torture ni maar ni biakɛ go̱r. Ram mi wur ɔ dhɔl ni wä bia torture ŋuɔkɛ. Kä cɛ nyɛn dee giɛm ŋaap. Cäŋ käp ni gat ni tɔŋ nan, kɛ ciöt nuɔɔr gat ni tɔŋ nan ciɛ käp ji̱n biɛn di jiön na. Ba tɔŋ diɛn dap ciɛk dädiɛn. Cäŋ ka̱a̱c dap ŋän, ba nuɔɔr diɛn ba dap. Ɛn ka rɛy ni bur bikɛ bɛ käp tɛ pa̱ny dee jiön nɛ kɛ. Ko̱k ŋot ɛ bikɛ li̱w. A cäŋ kir kɛ nä ji̱n ɛ gaat kä ŋot ɛ bikɛ li̱w. Kä ŋot ɛ män ji̱n bi li̱w. Män jɛn guic raan ni jɛ kɛ yɛn ji̱ Jubɛ. Ɛ biaŋ threat kɛ jɛ. You guys in the wrong side. Kä mi gui̱i̱ni yɛn ni kɔn tekä Jubɛ bia ba background dɛ bia go̱r ɛ ba ŋkulɛ shut down cɛ kɛ tha̱a̱ŋ ŋun ti kɔn kuala shut down kɛ background dɛ. You are so, I'm ahead of 10 step ahead of you. Ŋa̱cɛ my background very well. Cɛ nyɛn bi ŋa̱c stop. Rɛw ti ciaŋ bi luɔ̱ŋ kɛ kɛ my identity. Kɛnɛ my family kɛ my background. Cia bi luɔ̱ŋ kɛ kɛ. Cia bi luɔ̱ŋ kɛ wä biaŋä shut down kɛ kɛ. Biŋä luɔ̱ŋ, biŋä shut down ma wi̱i̱ nuɔɔrä wi̱i̱ kɛ la free. That's the time biŋä shut down. Ma wi̱i̱ nuɔɔrä wi̱i̱ kɛ wä la free. Gaat nuɔɔr di kɔn te kam nɛ bikɛ gɔw, bikɛ nyuur, bikɛ lo̱c ciën ɛ kiɛn. Bi raan wä nyuur ba lär kä duel ɛ man kɛnɛ gua̱n. Bi rɛɛ te kɔn ɛ cia gua̱n ɛ kiɛn na bikɛ feel free. Bi män ɛ dɔŋ ti kɔn ti cia gaatkiɛn na bi lɔ jiɛn tɛɛl. Kä ɣöö ca ŋa̱c gaatkiɛn kakɛ na lɔɔrä. Ɛ ɣöö kɛn ɛ kɛ nuɔɔrä. And then you shut me down. Bä biɛt. Nɛy ti kɔn i̱ cia bo̱ bia min bo̱ ni kä bia lar kä Nasir, bia min bo̱ ni kä Pangak bia lar. Bikɛ la free ni cikɛ bi cieŋ rɛy pi̱i̱nä. Ci nuɔɔrä cikɛ bi la can ti li̱em kɛ ni naath. Bi wä thi maskar kä Jubɛ, bi wä thi camp kä Jubɛ. Thilɛ mi alɛ camp 3, camp 4. Bi wä thi camp ba camp nan te kä Kinyɛ ba gä. Ba kɛm ti kɔn rol buny ni ba gä, ti kɔn rol buny ni ba gä. Ba kɛm ni ti kɔn in te kä Uganda ba gä bi na lo cäŋ. You shut me down. Mi wa ruay. Aŋäni stupid. Mi wa wä ruay. Aŋäni stupid. Mi wa wä ruay. Aŋäni stupid. Mi wa wä ruay. Aŋäni stupid. Mi wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Ti kɔn ya juɔc. Nɛy ti kɔn te kä Nathir cikɛ luny ni cäŋ. Cikɛ nyuurä ciënä kiɛn ni lueenä kiɛn. Nɛy ti kɔn te kä Pangak. Cikɛ nyuurä lueenä kiɛn ciënä kiɛn. Nɛy te kä Bentiu cikɛ bä raar rɛy pi̱i̱n ti kɔn ci na wä ni lueenä kiɛn. Nɛy ti kɔn te kä ci lɔw cikɛ tɔy. Cɛ thi nɛy ti kuakä disturb. Mänä ga wäärä nɔ. Ci nuɔrä cikɛ kuay yɛ kuay la kuec kɛnɛ wal. Ci na loc nä kä normalize wi̱i̱ gulä nä ŋuunä ciendɛ. Yes, bia ŋä shut down. Nyanath. Yɛn group di yɛn nyanath ni diaal. Yɛn nyanath ni diaal. Nyanath ma wur kɛ nyanath ma ciek. Yes, bä biɛt. But there's nothing to talk about it. Ma bä nyuur ciɛn bä nyuur luaadä ŋu mi go̱o̱rä. Mi go̱o̱r ni mi̱eth go̱o̱r ni ŋu bä nyin kä lat ŋän cɛ rɛ mi ŋän independent mi biɛt biɛtdä. Ko cɛ ŋa̱c ciɛ ma̱a̱rä. Tɔ̱ kɛ guäth mi gɔaa. Tekɛ wäl. Tekɛ car. Gɔw kɛ. Bä tɔ̱ɔ̱c. Lakin mi kulɛ kuɔn ɣöö car nyɛn car ci nan jiɛ kä Juba wi̱i̱ dirɛ kɛ jɛ. Kɛ jiɛ kä Uganda wi̱i̱ kiɛ nyɛn car, no. I will never be quiet. Bä ruac ni ciaŋ. Bä kɛ bum ŋuan ni ciaŋ kä ɣöö independent ca jek free. Ɛn ɣöö bi la independent ca jek free. Ɛn ɣöö bi la independent ca jek free. Mister Thomas, ci block. Kä bi delete kɛ ɣöö ciɛ bi nyɔk guɛy in cowdä. So ɛn ram mi wi̱i̱ ŋä la kueth kɛ kueth nuɔ̱ɔ̱rä bi block kä motivation and awareness. Yɛn diaal, you highly welcome. Yɛn nuɔ̱ɔ̱rä, you highly welcome. Ji̱ ram mi go̱o̱r liɛŋ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä, yɛn ji̱n ja̱ŋ mi liɛŋ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä, ji̱n gua̱n tɛ̈r, you highly welcome to listen and comment. But mi wee comment du mi wi̱i̱ kueth ni ŋä kɛ wi̱i̱ kueth ni nuɔ̱ɔ̱rä bi block. Kɛ you not belonging to here. Cäŋ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Ciɛ mi cɛ block nyanath. Cä kɛ block in ti diaal ikɔn ti kɛn nɛ kueth kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ti kɔn kɔak kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛn diaal cä block. Ti ram a conference ni kɔn nyin nyana la wa jɛn kä ŋä naath. Kä tɔŋ ci ŋa wen bɛ jiɔ jɛ baba guic bɛ wä guic. But cikɛ friend ni kɛ. Ko can dee la friend ni kɔn ji̱ kä nä nuɔ̱ɔ̱rä. Can dee la friend ni kɔn ji̱ kä lo̱w nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ŋä nɛ ŋä nuɔ̱ɔ̱r. Ɛn ci ŋän ɛ stupid la jiök kɛnɛ cä näk ni ji̱ ɛ ŋän nak ɛ nɛ ŋak. Cɛ ŋän. Dɛn tɔ̱a̱ŋ cä näk ni ji̱ nak nɛ Nyibol. Cɛ ŋän. Dɛn tɔ̱a̱ŋ cä näk ni ji̱ nak nɛ Gatluak. Cɛ ŋän. Dɛn tɔ̱a̱ŋ cä näk ni ji̱ nak nɛ Lam kɛ nak ni Nyalam. Cɛ ŋän. Nyalam kɛnɛ Lam mi ci kɛnɛ ciɛnä. Korun Nyalam ɛ när gankä, ɛ Nyalam ɛ way gankä, kɛ Malin gankä. Kä puɔ̱nydɛ ɛn Puɔl ɛ när gankä, kɛ Gua̱lin gankä. Ci kɛ na ci gaat kä ci kɛ pen Gua̱lindiɛn. Kä ci kɛ pen Malindiɛn, kä ci kɛ pen waydiɛn. Ban kulɛ maar di kɔn ji̱. Ko Nuɔr kɛɛliw cɛ rɔ yiɛn kɛɛl maar na. Ɛ Nuɔr ci nä ɣɔ, ci ram kɛl wi̱i̱ kɛ family dä. Nuɔr ci nä ɣɔ, ci ram kɛl ci wi̱i̱ kɛ family dä. Kä ciɛ nyanath. Kɛn nyanath ti kɔn nyanath ni. Nyanath ti kɔn la wä. Bɛ wa ciɛ marä guil. Ba kul buɔnä na mɛ yɛ jiɛn. Ba gaat bɛ na mɛ yɛ jiɛn. Kä bɛ wä kiit kɛ Juba ha ha ha. Marɛ nyan mɔny jiɛn. Yes, mɔrɛ nyan mɔny jiɛn. Ba dɛ yin a guɛc. Muɔ̱ɔ̱n Jiɛŋ ɛ näk Wur, ɛ näk Muɔ̱ɔ̱r, ɛ näk Nyan Wulɛn, ɛ näk Nyan Nɛr. Muɔ̱ɔ̱n Jiɛŋ, Lap Jiɛŋ ɛ näk raan ti̱eŋ liac. Ɛ näk Muɔ̱nydit. Ɛ näk Akak. Kɛnɛ Muɔ̱ɔ̱n Jiɛŋ lueel ɛ luɔ̱ɔ̱c tu kä Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛŋu piɛth Muɔ̱ɔ̱n Jiɛŋ ci lo̱c Nuäär? An thiec ji̱n. Nyan Muɔ̱ɔ̱n Jiɛŋ. Lɛ gan. An ŋi̱i̱c thok Muɔ̱ɔ̱n Jiɛŋ 99%. But an cɛ ɣɔc Nuɛɛr. Kuth an raan Nuɛɛr. An cɛ ɣɔc guɔpdi. An cɛ ɣɔc rinki. An cɛ ɣɔc ma. An cɛ ɣɔc raan Nuɛɛr ci thɔw. Ci nɔk Jiɛŋ. An cɛ bi cam wewri riɛm. Riɛm randi. Riɛm Nuɛɛr. An cɛ bi cam wewkiɛn. Raan moc. An moc. Nyanas an moc. Raan tok Nuɛɛr. Ɛ equal to 100 Dinka, 100 Muɔ̱ɔ̱n Jiɛŋ. Wä Nuɛɛr ɛ raan. Wä Nuɛɛr lɛ gin a raan. A ram a raan. Nuɛɛr lɛ gin a raan. Nuɛɛr cɛ joŋ. Nyanas, Nuɛɛr cɛ joŋ. Nuɛɛr cɛ aŋui. Nuɛɛr cɛ cam kɛdɛ tok. Ɛ aŋui ɛ cam tok. Nuɛɛr cɛ cam tok. Nuɛɛr ɛ raan. Nuɛɛr dee fadhol. Bar ten bɛ mi̱th ten. Dee piɛn Nuɛɛr. Nuɛɛr dee kä däŋ dɔm kɛnɛ. Ɛ moc, ɛ miɛc raan, kɛ dɔm kɛnɛ raan. Yan a nyuɔth ni ji̱. Thok janɛ di la let kɛ jɛ. Kuɛ jal kɛɛl kɛ kɛn ja̱ŋ, jal kɛɛl dhɔl janɛ. Ku a dudu gɔanɛ bi thok dɛ ŋäc. Gua̱n tɛɛru gɔanɛ bi thok dɛ ŋäc. Nyanas. Ma thok tɛr. Liɛŋä jɛ kä ŋa̱c. Nyanas kui̱ ram in tɛɛri kɛ jɛ. Mi bur wi̱i̱ kɔ thiec tɛr pay ni in te kä Jubɛ ti lät. Kä maktab ni security mi ji̱ den tɔŋ. Di ji̱ den tɔŋ ca ŋäc Nuɔr, ca ŋäc tɛr, ca ŋäc ni raan nikä. Den tɔŋ ŋäc kɛn thu. Nyanas ci rɔ piɛm. Mi go̱o̱n ɔ bä rɔ kɔa dee rɔ kɔa. Kä dee Nuɔrä kɔa lakin ca rɔ bi kɔa. Ɛŋän wut Nuɔrä mi diɛl. Bä li̱w la Nuɔr. Kä bä tëë la bä Nuɔr. I know, ŋa̱c jɛn Doctor Mawen. Jara mɛ lat wä dualɛ kɛ kɛ ri ben ko jɛ nak Nuɔrä. Tëë kɔn ɛ nak Bor. Ɛ ram kɛl mi ci nak Doctor Mawen. Cɛ nak. Kä ŋäc nak ko jɛn Doctor Kiɛɛr. Ŋäc kɛ adɛ nɛn di anä. Ŋäc nä ya nak Nuɔrä, yes. Jɛn kuala jo yɛ. Mi ciɛ pa̱r wee wä nuɔrɛ ca kɛ nä. Thilɛ mi ŋäc rɛy tëëkädu. Mi kui̱ yɛ nuɔrɛ ca kɛ nä, biɛ pa̱r wee wä nuɔrɛ ca kɛ nä. Thilɛ mi ŋäc rɛy tëëkädu. Mi yɛ pa̱r wee gaat nuɔrɛ ca kɛ nä ja̱ŋ. Thilɛ mi ŋäc rɛy tëëkädu. Rɛy tëëkädu thilɛ mi ŋäc yɛ. Mi kui̱ yɛ ɛ ram in bi gaatkun nä. In bi pen naath ɛ ja̱ŋ. Thilɛ mi ŋäci. Yɛn wärä diaal. Cuɔrɛ nyan a yɔ̱ŋ cuɔrɛ jɛ loc. Cɛ pɛn kamä dakɔ ni jɛ. Cuɔrɛ jɛ loc. Kɛ wä yɛ wiaa wä loc. Bɛ ŋa̱cnɛ ɣöö nɛnɛ ciaŋ luä. Bɛ ŋa̱cnɛ ɣöö nɛnɛ yɛn ma nuɔrɛ cia tɛɛr kɛ jɛ now. Pal nyan a bakɔ lar kɔ ni jɛ. Nyan a bɛ tuit. Tëëdɛ kɛɛliw. Cɛ bi par wee ɣöö cɛ ka kɛ wur mi yal den tɔ. Nyan a cäŋ ji̱n yɔ̱ŋ. Bi leny kɛ yɔ̱ŋ. Ma ji̱n wä cual nyan a yɔ̱ŋ ji̱n yɔ̱ŋ. Bi leny kɛ yɔ̱ŋ kam na wä ni ji̱. Lakin kam na kɔ nuɔrɛ thiɛ mushkila, lakin bi leny kɛ yɔ̱ŋ. Jɛn ba la yɛn nuɔrɛ ŋän ba mɛ ni nyan a surprise kɛ wä go den tɔn. That's it. Kɛ kui̱ gua̱ndi̱t yɛn nuɔrɛ diaal cɛn mi cɛ lar yɛ. Mi ti confirmation mi ba thɔr ruac te di panyɛ. Please don't hesitate. Go̱rɛ wä bi ŋä cɔl. Biɛ kuën ŋä. Nɛy ti kɔn ca contribution ɛ kiɛn ja. On before time cɛ la thank you. Ko raan la go̱ri wä nɛnɛ. Mi lat kɛ na bi jɔɔy thin. Ɛn cɛ ni mi ciaŋ nɛ la rɛy nyin kä. I don't need nobody. Ti yow ram mi go̱o̱rä lam ŋän dɛŋ bä kɛ wä lär kä bilä kä nɔ wä roŋä. Luaŋä rɔɔdä, ladä, I'm a healthy man. Thiee juey mi tɔy ŋä mi tɔy mi diɛ kulim nä naath. Ram mi ŋäc ŋä gɔaa ciɛ mi tuk rial jɔɔ tayɔ. Ŋäc jɛ ma ciɛ ni ma duel tɔy thin tɛ fac ŋäc jɛ. So cäŋ ciɛ thiee ciɛ jiɔ dɛŋ maar biɛdä mi gɛ̈rä mi. Mi ci bi thuɔr jɛ jakä ji̱ ŋa̱c gɛ̈rä thur bil mi gɛ̈rä kɛ wut. I'm a very independent man. Kä cieŋ bi jiön nɛ tɛkɛ mi cuc ga mi ta̱a̱ gat dämaar cuc kɛ yɛrɛ mi cuc gat dämaar ram diɛn. Ko gar bi jakä independent. Moyɛ kɛ support. Luaŋ mi luaŋ kɛ länä. Lakin gɔaa nɔ gar bi jakä independent. Bara kulɛ luaŋ. So jɛn dee lar yɛn nuɔrä. Mɛ te mɛ cɛ duir in di ti kɔn la lueŋ ni walɛ kɛ biaŋä bɛ la duɔr bi ran telephone kan bɛ ŋä yɔrä kä bä ruac du liŋ cɛr mi ŋä yɛ la liɛŋ ruac dun. Ɛmani yɛn man in dit, ɛmani yɛn wun tin dit. Mɛ te mɛ cɛ duer yɛ bia palä kä kɛ dunya nas kɛ mi kɛ message la dɛ mi cɛ te mɛ cɛ duer bia palä kä bi ran yɔrä kä bi ran ŋä lueŋ kä mi ŋu yɛ dee lueŋ ŋä cɛ luk cɛ lok. Cieŋ ni wur nan la nya na dhɛ ŋɔa dial ŋa yɛ kɛ cɛ ŋɔa dial cak ŋäc. Nyin tekɛ dial ti ŋuan kuɛyɛ kɛ. Lan kɛ carɛ kɛ yɛ kua learn through people. But mi situation ni dial bä cak ŋäc kua learn through people. Yɛn ciɛ marä dial kɔn. A raan ci la bun nɛ cɛ dɛn tɔaŋ buɔ luɛ. Cu yɛn nɛy ti kɔn ti ŋa̱c cɛ wun nɛ. Ɛ go̱o̱r raan nɛ wä dɛ raan ŋä trip dɛ raan ŋä gɔl thin bi gɔl ŋä. Nyuŋ yɔrä kä ɛ kɛ wä dɔŋ dɛn tɔaŋ ɛ bɛ record ɛ bɛ te ti bɛ lat. Bä ruac kɛ ji̱ normal cɛ bä ruac ŋä yɛn raan. Bikɛ record bikɛ kam in ji̱ Jubɛ ɛmɛ go̱o̱rä ji̱. But yɛn ma rɔth in ti kɔn ya ja̱ nyanath. Yɛn nyier ti kɔn in ca ja̱ nyanath kɛ yɛn ŋuan ti kɔn in ca ja̱ nyanath. Ti kua support nyanath. Yɛn nyanath nä. I'm very tough guy. Mua raan wä mua wujor yɛ raan. Bi kua ku nuɛn a kan ben. Kɛ kan na ka kɔn ji̱. Ku rɔɔdu cuɛ nyɔ yɔrɔ kä ma ji̱ raan nyanath ko riɛ cäŋ kɛl mi wee ben kä ji̱. Biɛ tim bi budu yiliŋ ruacdɛ tɔaŋ ni wunɛ nɛ ji̱n stay away from me. Dee ŋuan jɛn ji̱ ca mɛrɛ yio̱w nyanath. Yio̱w rɛ yio̱w no̱o̱ŋ kä ja̱a̱ŋ rɔ jɛn ɛ ko̱o̱k ɛn a ba ma lo̱m a na go̱o̱rɔ. Ji̱ ca mɛrɛ nyanath naŋ a ji̱ rikä. Nyan amɛ mɛt ji̱ bɛ imuc kɛ yio̱w bi cay du kulɛ wä rial kä biɛ wä lim kä bɛ imuc kɛ yio̱w cay bi gua cay du gua. Ti rɔ du wä thok dɛn cay du. Ku mac dɛ wä yeny. Wärä yiny puɔ̱ny du mac dɛ. Thank you yɛn wärä diaal. God bless you. Ti ku thɛyɛ kɛ malumat kɛ duŋ gua̱n in ni walɛ bä bɛ raar. Mɛ wee te ti gɔw ti wa wä jiɛ kɛ wä ŋum lakin nɛ kɛn te pan kɛ wä gua̱n in gua̱n te thin cucɛ. Gua̱n dit gua̱n te thin cucɛ. Jɛn malum da yɛn wärä diaal nɔnɔ. Mi yɛ kul mi ca kul a gɛr situation nɛ wala kä gɔaa. Kä mɛ nɛ situation nɛ pan gua̱ndi̱t cucɛ. Gua̱n tɛ thi̱n. Ci gua̱n tɛ thi̱n cucɛ. Ma nɛ malumat tɛ pan. Kä mi cɛ te mi yakɛ lɛ gɛr a wä run ko ca ŋa̱c kɛn wä malumat ci kɛ lik. A kɛn nɛ na col thɔn ni kɛn wur in cɔal lɛ Bol Mel kɛ wur in cɔal lɛ Agara mɛ Puɔl Nɛŋ. Mɛ ca ŋa̱c a kɛn wun nɛ malumat kiɛn ca kɛ ŋa̱c kɛ ca situation ca gɛr is fine. Lakin mɛ ka situation mɛ ka gɛr mɛ ca nyɔn yɛ kɛ tay. Kɛ situation gua̱ndi̱t cɛ gɔaa. Bi mal kɔ ti ɛ kɛl.